Tari kecak merupakan salah satu seni budaya Bali yang paling memukau banyak turis lokal atau asing. Tari ini populer dipentaskan di kawasan Pura Uluwatu Badung dengan pemandangan spektakuler. Namun, kini wisatawan punya pilihan lain. Mereka bisa menikmati tari kecak dengan latar belakang Pura Segara di Batur, Kintamani. Kali ini tari kecak dimainkan oleh anak-anak. Sudah tersedia tempat pementasan seni yang didesain dengan background Pura Segara dan Danau Batur serta perbukitan Kintamani. Menonton tari kecak di sini tidak kalah serunya dengan di Uluwatu. Suguhan keindahan alam serta budaya Bali memang luar biasa bagi wisatawan, yang membuat setiap orang selalu ingin kembali ke Bali. Nikanang jagat muah sagetah sadaging jagat sami. Pun I Déwa tangkil kapining manira ring galah kadi mangkin. Reng Hyang Betara Lingsir sané mapriangan irika ring Semeru Agung. Lamakané mangda prasida manira tumedun namaceka ring jagat Bali, kasungsung ring wong Bali. Manira mapi